أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Washilizi wandzani ikao nyi udunga matangazo yahe daula Tropic FM. Ntsosa na salamu ndo zahanyu, ze rehma za Mwenyezi Mungu nazimwendeleeni. Usiku wa leo inu tarehi 16 ya octobre, mwaha 2025, iwa kifiu yaho wa mshele wa djumwa. Ngari aminiu Mwenyezi Mungu na hutosa na humshukuria eyariumba, pvo rilo na muo ridjihundrao pvanu. Na urehemu wo ummati wa Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam waritrendea. Apvo nge usiku wa maudu, ho mdjini Singani, biidhinillahi, baanda swalati djumwa, tsizonesa harumwa taarifa, emaiti ngedjo waswili ya shemedji watru, mze wahatru, mrehemlwa Ahmada Musa Mbaba Raima, yafiya harumwa wo mdji wa Marseille, emadziho ngayadjo ufanyishiha baanda swalati djumwa, wakati ledjenda hawani lidjo huwaswili eka Mngu apvendze, ho mdjini Singani. Yapvo ndo humtsahisha maghfira, ridje ha windji, ili ridunge eswalati ya huswalia emaiti. Ko zidjo udja zidjo uka sirini, ko zidjo utsatsa ya sodjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazipepeyao unu inate de la République ya Singani, pvo ritsohandza rambe mani maini. Asi hazi ha uhusi, shiwari ha uhadile, ladhimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Ngenyao na uvulie pvontsi, ngasina mada mbili yarihantsi pvanu wana dakika ili rirohe. Amrenge shwaba shinu mi na Madame Benu Swahiba, Alpha Mze Mbaba. Madame Benu Swahiba. Grand notable Abdallah Ali Najim, grand notable Ali Mbaye Bordeaux, grand notable Abdoulaye Maesha, Marseille. Le grand notable Soulé Rissan Ferrol, Marseille. Mama Ilma Paris, Tina Amada Swalihi Paris, Madame Docteur Dada, Marseille. Rimwambieni uka ko zidjo udja zidjo uka sirini, ko zidjo utsatsa ya sodjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazipepeyao unu inate de la République ya Singani, pvo ritsohandza rambe mani maini. Asi hazi ha uhusi, shiwari ha uhadile, ladhimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Na udovulia pvontsi. Mada mbili nde yarihantsi pvanu, rohe pvanu. Emada ya handani ngaridjo uonesa wananyasi wa site nkuu ya Habari za Comores, site ristehiu, Habari za Comores, Chaîne Libre de Comores, Comores Info. Emada handani wananyasi wa site ya Habari za Comores rimtsahaoni, ye titre ndeyi: Walimu wahe ntsi wazingamanyiha, walimu wahe ntsi wazingamanyiwa. Walimu wahe ntsi wadjizingamanya. Huhusu le suala lahe djumwa. Ndo walimu wahe ntsi. Karamba ndo walimu wahe ntsi. Wao tsi ma notable. Hauka nyi mri alo lahe hade tsamba notable. Tsamba ndo walimu wahe ntsi. Wao nde makalim. Zo daraja za hadju. Wao wamba ndo walimu wahe ntsi. Zo nde biro ya Mufti al-Akbar, nde Mufti Riya. Wazingamanyiha, wazingamanyiwa, wadjizingamanya harumwa le suala lahe djumwa. Ntsosa na salam. Yo nde mada ya handani. Madame Fati Hakim. Ntsosa na salam. Mohamed Bouchar, grand notable. Huheya ntsosa na salam. Na mpartage émission. Emada ya pvili watukufu wandzani. Na udovulia pvontsi. Ngaridjo udhukuru ye mahadisi yafanyishiha ne confrère wahangu. Bwana journaliste mtukufu Ubeid wa Facebook FM na ye mtukufu wahe le baraza kuu, ani, le conseiller privé wa Fakhamat al-Rais Colonel Azali Assoumani, Son Excellence Houmed Msaidie, waziri mzamani, izo ikao ndizo pvangu mimi nafikiri nambe harumwa ye makalima, harumwa, mana ila tsi face en face. Non. Face en face, wao wandru ma adversaire. Wao ma adversaire, wo de gauche ne droite. Ila tsi face en face. Ola journaliste, hapara mndru wa siasa, mndru pvoko ye hamiliki ezi ya Colonel Azali Assoumani, hapara mndru pvoko haini ezi ya hadja, ye ukana iniyo, mingoni mwawo wana wa entsi, wandru wa duhazi, iyo tsi face en face. Tosa na salamu. Ze mada izo zo mbili ngamdjo zitarajamu pvanu, pvo rilo ina tête de la République ya Singani, nimoniseni. Ngapvo wana divers watiti. Owalimu wahe ntsi wazingamanyiwa, owalimu wahe ntsi wadjizingamanya. Harumwa le suala lahe djumwa. Djana waonana Ritaj Moroni, wakubali uke djumwa ketsi ya upulihaniha. Ama kwadjalawana na mba ndrongo, engwa wendao gauche hau droite. Uwo mswiba. Wakubali uke swala iyo kede pulwa. Ze lera zahe djumwa iyo ke pulwa. Hauka iyo de adhuhuri. Rizishuhudia baadhwi ya daraja ya wandru wa hadju haku, haku, haku. Wandru ya wakifanya wo mkontsi, ikao ngari wahishimu si Tropic FM, osiku wa djana iho l'hôtel Ritaj. Iyo de muftoria, baadhwi za mawaziri wa maalim, ma ahlil beiti, osiku wa djana, haukaya zipvara. Zipvara bo Wakomori, zipvara. Haukaya wakati mndru nguwo, ani ngudjuziso. Ye ngarendo nda. Ye ntsi nge pvehwao nda hu. Owapvehao ye ntsi mba. Ye nda wanu walimu wahe ntsi. Ye nde mafanya siasa, ndo wapvehao ye ntsi pvo surata. Ye nda wa. Ye mba. Ça, c'est l'expérience. Djo les expériences zatru kosi wandze karikantsi pvanu. Harumwa ze mimbari ni tukufu zinu, ne paysage ya nkohu itsaha inu. Kao wendji ngwandunga ngamshukuriyo. Na mndru renga ze paysage zinu ne mitsambu inu, mwedja mwekantsi mwonisa ze suraya za entsi. Na udovuliya pvontsi. Tsimwambiani uka ze djumwa mbili zaswaliwa baanda ye karari yahe mhuu wahe daula Fakhamat Rais, Colonel Azali Assoumani. Omdji wa Singani kwadjakubali waswali ye djumwa, he namna wako huswali. Karari la kedjarengwa. Tosa na salamu. Tsizamba, ha? Ni mara mbili. Tosa na, tsamba Singani sururi. Waswali midi et demi. Heli wako uswali. Ngenyao. Na uvuliye pvontsi. Walimu wahe ntsi. Baanda wende wakantsi wafikiri. Entsi ngedjo uka namnadje ke swala inu ipulwa. E baanda ya midji wastehi ye karari. E ngwadjo uka namnadje. E zinu haki. E ya pvwando wakantsi. Nde daula uyo, eka tsamba daula. Nde muftoria. Ani ndo walimu wahe ntsi. Waparana vite fait. Vite fait. Djana le Moroni. Wadjuha kapvatsi mba conclusion. Sha waamini uka wo mrongozi tsi nde namna iyo. Ya Fatahu, ya Razaku, ya Alimu, ya Khabir. Sho itrendwa idziro. Yo ndziya pvoko autoroute ibulwa. Eka e mwalimu wahe ntsi. Haweke mwalimu ani. E mwalimu waho mdji. Hazulwa, ani hazuha. Katsuona iho yendao. Katsudjuwa iho yendao. Yapvo masala. Yapvo masala zidi. Yo nde namna rakandza rikentsi pvanu rimtafsiriyeni, he namna ikao, ndo yentsi yendao, he namna ikao, rangu wa maalimu, ani walimu wahe ntsi, wa dini, wendesiwao, nizo wo wadjendesao, baadhwi yahao, mana ngapvo baadhwi wamba tsi nde namna inu. Sho waliyo, ikao lazimu wahishimlwa, riwanike picha, ye dini ngwendao. E wataliya, e ndopvi kwadjadjo subuti wamuzise, e yatowe karari ila ndo. Isinye wane mhuu wahe daula, tukufu Colonel Azali Assoumani, sha e karari ila, ila wandru wo kantsi harumwa Conseil des ministres. Mdzima hawi proposer. Irolwa pvala. Ibaliwa harumwa assemblée ya madéputés ikao wavotewa no Wakomori. Pvende pvabuha wanadamu wa itsudju, ha mastehi, na adabu, na dini. E nukutwa inu ngerirwarao hindri, e ngendao ndahu, yo nde namna ya ntsi, yo nde namna ya ntsi. Nde parlement, nde parlement, kayidjapvitsiwa mahala mandiyo haukaya, ye parlement, iliyo ho Palais du Peuple, idjwamba oui, sawa ne maulama au wandri hawamba oui, leo wenda watanabahi wadja wamba ukaya, قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Ko zidjo hudja zidjo ka sirini, ko zidjo tsatsaya zitsodjo ka dhwahiri, ze micro za Tropic FM ngazipepeyao unu Unité de la République ya Singani, pvo rilo Manimaini. Asi hazi hauhusi, shiwari hauhadile ladhimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Ayuha sada. Wakomori ngambe waonda hu, walimu wahe ntsi wasihwa, walimu wahe ntsi wadjisiha. Djana wadjikorije wo wenyi, warumbulane matso. Hayini mdru arumbule matso harumwa e salila, nguriyo mwananyaho mwambia ka, pvala rirende nayi, hokubalia, ye daula ye karari inu. Ya salam, ya salam. Baadhwi ya hawo wadjilaumu, ntsi haki. Kapvatsi mdru ya wapara. Kapvatsi mdru ya wapara osalini hula. Mnyezi Mungu Ghafuru Rahimi Karimu, hawaonesa ka omwendo tsi ndo wu, Mohamed Alhamed, tosa na salamu. Ngenyao. Mohamed Alhamid, kango djihundro, Ulaya, nampartage. Nde mana kwesi watukufu wandzani. Leo yahowa, tarehi 16, ikao si hwandza ika rikantsi pvanu harumwa ze mimbari zahatru, riambe makalima ikao ngadjo hulolana ne ntsi, he sheo, ne personnalité yahatru, no mdji rapvuha, ne ntsi isiwa sha Hambu rapvuha. Ne expérience ya matangazo rilo nayo. Sha tsi upulana. Bahari mdru ngudjo nda pvwa ticket, ya pvwa 10 000, hau yatsodja one, kahinde daula ngamwiniko picha ya minyanya. Ha, udje urudi yenda ko iyo daula ngedjo hisa. Maudu ngodjo parisiwa. We uhumiliyao ndrabo, na mswalata, na nkomba zito na tabamana. Daula yo ngedjo hisa. Kuna hukaya. Na pvo kapvatsi mdru djo shinda shangaze mdru pvanu. Twarihani wa karhani. Na uvulie pvontsi. Utsivulie pvo dju na udo vulia pvontsi. Naam. Ehe, maulama walimu wahe Komori. Mrudi ya nda djana le Moroni upande wa ile suala lahe djumwa. Djumwa usiku mwema. Usiku wa milwa kaya, ndo usiku mhuu. Ndo usiku wahe dini. Ndo usiku ye dunia djoko tu. Ya Fatahu, ya Razaku. Mkubali kweli, maulamau, watukufu hama ndanyi, walimu wahe ntsi, ikao nyontsi pia mtsanganyiwa, harumwa ze muftoria, mzwalingwao, mwalingwao Ngazidja. Mkubali kweli, karari hama nde ila, mwirenge hata mhitilafiane hawanyi baadhwi ya maulamau wambe tsi djau, mkahuwadharau, mkahuwanika picha, uka wanu kwawatsi harumwa e daula, mdjihundro wanyi. E karari ila wanyi, mwinika tafsiri, haukaya zinu Mnyezi Mngu ngu mwangaliyoni, ngudjo mhukumuni rangu nge yadjere hukumulwa. Iyo mbayo yo namkeswiri. Tosa na salamu, ndo zahanyu. Wakomori, eka entsi ye maulamau wahe ntsi, eka entsi ye owalimu wahe ntsi, wasihwa, yapvo entsi isihwa. Ze dalili nde zila za djana. Ze dalili nde zahe swalati djumwa. Pvaparo ka mdru mze hunu hatru Singani ya Mbu. Ngoni mwe walimu. Katsamba mwalimu wo tsi mgangi. Aha, yo daraja za hadju. Mingoni mwa walimu. Maalimu. Waho mdji wa Singani. Hakantsi na shiyo ngusomo. Pvapviri mna idjana hamlaulia. Sheikh, salamu alaikum. Enga rambao hamba leo. Leo. Usiku wa leo, ye ramli izingara, ye mwalimu wa mdji. Pvala kaudjuhamu. Hamwambia ze kweli. Ani ngude mwalimu wa kweli. Na pvanu, rilio pvanu Singani pvanu. Baada ya halauliwa. Hamba leo, ye ramli izingara ye mwalimu, ani ye alimu. Ngapvo wanadamu ka waria Mnyezi Mungu, wo uona, bahi Mnyezi Mungu ye huwabulia kun, fayakun. Akaubatwaliha. Na wao wandru watukufu, haku, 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 haku. Wananyasi, wanazidjana, mrumishihao harumwa e daula ikao ngamdjo we dini inu. Na mriye le bala Mnyezi Mungu, ba ngamdjo huzisiwa, rangu ngerdjeri huzisiwa. Mtsitwaye ndrongoo ikao ngazendao kinyume ne dini. Ba ngamwonao ezadjiri djana. Uka walimu wahe ntsi wasiuha. Wanu sukari, wanu ndjizi, le Moroni, wakantsi warumbulane matso mkono kwa mkono, kwadjalawana conclusion, sha ngwa amini ukaya, wo mwendo ye karari yatolwa ne daula, tsi ndaila. Wasamba. Zinu ngwizi nyangu. Eka mwana mkomori hakantsi pvanu haonesa ye rayi yahahe. Djele daho la Tropic FM, eka ngasi manga, hau eka ngasi pvanu harumwa vacances, si hwamba zinu. Be tsina huria, be tsina upvwasheo. Adabu. La kosa kuu, ehe, ngeze djumwa zaswaliwa, zasotewa. Ye dhwamana ndo, daula hau ndanyi, Allahu aalam. Shinde sha nantsi pvanu leo. Ze djumwa zasotewa zaka uswaliwa saa 8. Bandi ye daula ihantsi. Nge midji wakubali. Na dhuhuri kapvulwa, mzamba ndo djana. Ya dhuhuri yo kepvulwa. Nge dhwamana ndo waheze djumwa mbili zila. Nge mlawanadje? Kwadjalawana amba ndrongoo sha wakubali kaya. Tsi nde namna inu. Ngari mbushiraoni kheri na salama na amani, rihantsi omva uwo, ye mada iyo na humwambia nyuka, na udovulia pvontsi. Na uvulie pvontsi, na uvulie pvontsi kiasi. Ba walimu wahe ntsi, wadjizingamanya, wazingamanyiwa, wadjiparihani hawo, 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 hawo. Rihantsi omva uwo, ha? Watukufu wandzani, ngapvo majadiliano yakaufanyiwa ye baina yahe mwanama journaliste, Ubeid Ali Mshangama. Excellent, mtukufu. Confrère wangu. Ni amini uzi hazi yafanyao. Nane mtukufu waziri mzamani Humedi Msaidie, amtsondja harumwa omva wahe she isiwa sha Ndzuwani. Ye makalima marahafu matukufu, mapvenufu ikao, hayatekeleza. Hosoni mwa uka, pvatsike wana wa Ndzuwani wafikiri ke ye hezi 2029 ngendao kindzuwani, ngedjo korumisha kindzuwani, sha kwadja zamba. Bwana Humedi Msaidie mtukufu. Son Excellence waziri mzamani mtukufu, conseiller mtukufu. Amdhwani ukao wananyasi wa she isiwa sha Ndzuwani waremao ye yezi, hau wandzao ye yezi, hau walo karibu nezi. Kwadjamba uka ngwandao warume ezi ya kindzuwani. Kwadja zamba, kwadja paro zamba. Wamba ye turu ya Ndzuwani 2029, niyo wanikiwa mahakume, kamna hushanje mba ndrongoo yapvo Humedi, kapvana ubadiliwa. Na pvwake article na pvatungwa Ndzuwani mahakume, Ngazidja mahakume, Mwali mahakume. Sha kwadjamba, kwadja zamba. Na nyinyi watukufu wandzani, mlio karibu nezi, na mdorenge makalima yaho wanadamu, waenshiu hapvaha ni tafauti, mweyanika thamani mwekantsi, eka mkantsi kidaula, mdoronizana uka pvanu ngowendo heli fulani. Pvanu wakati ngotrao heli fulani. Wanyi ha wanyi. Ndanyi mlo harumwa ye daula, mwaamini yo mwendo wahe yezi ya fahamat rais, Colonel Azali Assoumani. Nami ngamkubali. Pvanu zinu nambao pvanu, avec l'expérience. Hukaya Ndzuwani isiwa itukufu, ngwaona ze qualité zontsi pia, wa ushinda waruma entsi, warumu riono ngapvo, owalio ngwao, ra walio karibu ne ezi, ra walio kinyume. Sha izo nandzo nimoniseni. Wananyasi wa hezi siwa zabaki zili, hususwa Ngazidja, wakohandza yezi. Na Mwali. Sha Ngazidja hwandza yezi. 2029, ye CRC kayina hukaya. 2029, be ngwa mhantsi maraisi wahe parti CRC, she yezi ngedjo uka Ndzuwani. Yapvo yo emtukufu uliyo harumwa upepeyo harumwa she isiwa sha Ndzuwani, wo Son Excellence Mustadran Abdou, président de l'Assemblée. Son Excellence vice-président wa Assemblée nationale. Ikao haka directeur wa ONICOR. Rimhishimu, rimkubali. Wao ndo wana wa Komori. Wao ndo wana wa Komori wa Ndzuwani ikao labda ngwandjo henda, Hata wawaswili daraja président de la République. Ndo wandru wawo waili. Naam, ngamredjeyi. Be ngwamhantsi daraja yaho wanadamu wawo waili, nyi parti CRC wa Ngazidja, hau Wandzuwani, hau wa Mwali, uka CRC. Ngaripvehao wanadamu wanu waili. Mdzima we hundra, ili ridje rirume, kamna uruma tsena. Kuna uka waziri, kamna uka mawaziri. Nyi wandru mlo yapvo, ndo duhazi mlo yapvo. Ike ziende Ndzuwani. La, yo ila washaka, mtsidjinike ndjizi. Ngamdjo hutsuwa ye mwana wa Fakhamat Rais Colonel Azali Assoumani. Kamna humuhishimu, kamna ukana nyaye. Iyo twarahani wa karahani. Montsi. Kapvana hubadilwa nuktwa yapvo harumwa ye sharia sha Fakhamat Rais Colonel Azali Assoumani, rais wa daula ya shishanje 2018, baadhwi wa Komori wamba tsi djau, baadhwi wamba djau, baadhwi wamba ila référendum ya ndrabo, baadhwi wamba référendum ya kweli, wamba ukaya ngapvadjo hufanyisha tournante ya mahakume, kamna udjuwa hubadili. Ye tournante ngedjo uka mahakume, mwana Mndzuwani ngudjo ruma mahakume. Pvandra mzingarani pvanu. Pvandra mzingarani pvanu harumwa ze communication zinu. Karina udjuwa uledjeza. Mwamba kume, kume. Naam. Naam. Pvandru wono wendji. Na nyi mawaziri, mlio yapvo. Nyi mawaziri mwazingiza Colonel Azali Assoumani, rais wahe daula, mlio, mwarumishiya hayini daula yadja pvanu. Kamna uka mawaziri tsena, na muamini zinu nambao, kamna ukaya, neka mkaya tsi ndrongoo. Tsi ndrongoo, mtsike na lewa tsena. Be rais udjo he yapvo Mndzuwani. Ngapvo vice-président ulio hapvaha, uwo ngudjo shindana na mndru yapvo Mndzuwani. Ngapvo ye président de l'Assemblée, wawo wana wa CRC. Watukufu riwahishimu. Yapvo ngapvo djo uka wandru particulier. Sha mtsidjinuse ndjizi uka ngamdjo hwenda ki CRC izo ndrabo. Kwezi bwana Ahmed Msaidie mtukufu. CRC yo kayina ukaya. Ye mndru yakandza yakentsi ne parti yahahe, rimuhishimu, son excellence ministre mzamani wa intérieur, président wahe Orange, Kiki de la République. Wo nde yaka harumwa daula ya rumantsi, yambilwa tsamba ze parti yahaho, tsamba ze ya haraya. Ula utukufu uhu. Sha nyi wandru mwakaenda mwarenge ze parti zahanyu, mzitsambaze, mzitiye harumwa daula, bahari ngapvo yezi, yezi pvoko ngedjo, ibala fikira. Ngendeleyao, mbi ndjema sha ngendeleyao, maudu, ndanyi wandru mapanga parti. Mlona, mwamba ngapvandja barnamaji ya parti, na mnambiye barnamaji yahe parti yakana ze yezi zapvira. Be ulona barnamaji ya parti, we hamba parti Orange. Ye ulona barnamaji yahe ntsi yinu, uwo hamba CRC. Mheshimiwa Colonel Azali Assoumani, ze dalilu ndezi, kapvatsi parti tsena ilona barnamaji, ngarilindao idjao, ulo djo kokana barnamaji parti Juwa. Hauka baanda ye yezi tsi pvantsi, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, mtukufu, excellence, hafadhallah, hatungu parti yambwao Juwa, ilona nvuu, ngona barnamaji. Sha ze parti zaka mwenda mwarenga. Mwadjitsangeza ne yezi pvo mwandzo yezi. Apvo ze fikira zahanyu zo kazitsi. Kapvatsi mndru djo mkubalini 2029 tsena. Wala kamna ushinda mkorompi. Wandzuwani, watukufu, wadjo koruma 2029, mke mrume tsena. Izo ndrabo. Izo ndrabo. Ndruvu. Na iyo nde point de stratégie mlo nayo, kamna upvira, kopvo pvira tsena. Ya raru. Ze lewa mlo nazo, Nyono mlo harumwa e daula apvaha mawaziri mlo apvaha. Mfikiri ka ngamdjoko, hari ngamdjoko rana pasi. Mdje mrume 2029. She isiwa sha Ndzuwani, mwana Mndzuwani udjoko hundra apvo, kamna ushinda mumcontrôle, hau kaye kana ushinda contrôle she isiwa sha Ndzuwani. Ye, zo tsi bêtise nimwambiaoni. Tosa na salamu na udovulia pvontsi, ngamrudi nirépéter zinu nambao pva. Mnyezi Mungu nadjaanlie rike na muo. Tsambe raisi Mndzuwani kana ushinda ya contrôle she isiwa sha Ndzuwani. Haukaya Wandzuwani ngwadjo udjitamka massivement wakena daula ya ndjema, ndjama ngwadjo kukana daula kindzuwani. Ah, ngwadjuwao ukaya ye daula inu yo ndzima, zisiwa ziraru, sha kapvatsi udjo shinda contrôle, e udjo pvereha ngwadjo humnyongo, ngwadjo amba leo inu yatru. Naam, leo ngamdjinusao ndjizi nyono mlo karibu na Colonel Azali Assoumani, mawaziri, mwarumishiha na mawaziri. Kamna huruma pvanu tsena 2029. Ngamdjinusao ndjizi watukufu wa mandanyi ukaya kapvana hubadiliha nukutwa pvanu. Na izo ndizo walo nizo wananyasi wa eshe isiwa sha Ndzuwani watukufu, wandru wanu. Yi ndi expérience yahatru, zo ndi fikira zahatru. Rilo nizo pvanu randzo rizitekeleza harumwa ze mimbari zahe le daula Tropic FM. La vérité. Kamna urumia tente, vitri tente tsena. Kamna ukana tike tsena. Ngamdjo ula izo mwatuma. Ko zidjo hudja zidjo uka sirini. Ko zidjo tsatsa zidjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazi pepeyao unu inate de la République ya Singani. Asi hazi hauhusi, shiwari hauhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Ntsi ntsi hanyu anyiche, kapvana uka serse. Ekaya ye bahati yadjiliye mhuu wahe daula. Bandi hashinde ha maîtriser ntsi inu. Yo bahati yahe Colonel Azali Assoumani. Mtsidjo kana revu. Yo bahati yahe. Sha ho contrôler she isiwa sha Ndzuwani, abadan. Haye raisi udjo heyapvo, ngudjo ka saturé. Ngudjo ka harumwa ze amri zahe peuple. Mana ye hawa kena uka hama ndapvaha. Ye hawa kena uka hama ndapvaha, ngapvo wadjinusao ndjizi. Kapvana uka gwa ndzima. Nawo ngapvo watsherereyao, uka tsishiya. Ukaya ze voti ngazidjo rewa usiku udzima. Kena ukiri tsena, ngapvo wadjo rewa voti, zidjo uka aller na retour, 2029. Yo namlawe harara. Be ngwanyi ndo mlo harumwa ye daula. Be ngwanyi ndo mdjo hwendesa ze voti izo. Be ngwa ye CENI yo yahanyu. Ani be ngwa ye Cour suprême nganyinyi yo. Sha ngapvadjo ubadiliha ndrongoo. Na udovulia pvontsi, etwama hanyu, eka nganyinyi muo, eka ngasina muo. Mtsidjo fikiri ka pvanu unu mleleso, aa. Ezi, ngedjo koka Ndzuwani, ye prezida, uwo prezida Mndzuwani, sha, yeye ngudjo ko kifiye Komoro. Kwadja zamba, kwadja amba ngwadjo ko ruma kindzuwani, kwadja zamba, kwadja zamba ngwadjuwao. Sha, shanyu, shanyu. Shao, shao. Shatru, shatru. Yo nde namna. Nakandza nihe pvanu. Nimbushuriyeni wakati wa kheri. Na usalama na amani. Harumwa mpango hangu unu kao tsi hamba naribuwe mlango rizambe. Ne expérience inu. Hukaya ye parti CRC kena hukaya 2029. Yeka Colonel Azali Assoumani mheshimiwa raisi wa daula, katsi harumwa yezi ye parti CRC kena uyenshi. Ye raisi Mndzuwani udjo heya 2029, ngudjo ruma mahakume. Be ngwa ngapvo baadhwi ya wandru wandzo walekeze nukutwa, kamna upviro pvapvanu yapvo. Kapvatsi pvo pvira. Wangazidja wa Mwali, kamna upvira. Be ngwa wadjo ukubali uka wi. Ngaribadiliyo, yerende nda mahakume, yerihundru hindri, zo ndizo zilio, mathalani. Ngapvo wadjo ukubali. Sha eka hakantsi, Rabbul Maabudu, 10 ans. 10 ans. 10 ans. Tsudjireka djilo mle na ze ankili nyindji. Na uvuliye pvontsi. Apvo nge mratsila omu mndru. Pvatsike mndru djodjo sakasiya. Ezi yo ngedjo uhisa. Kamna ukana ma garde corps. Nyaundru makaudo ba ma garde corps ngapvo wadzozo kana hata. Si ngari enshiu. Heze vuza Mnyezi Mungu, ngari lao, ngari nao, ngapvo waenshiu, walao wanwao. Nyinyi ngapvo wandru baadhwi ya hanyu, wandru wa siasa. Kamna udjua uyenshi pvetsina ndrabo, mralwa, mprofitele jeshi, limsecurizeni, maha mili, miraru, hata mtolwe pouvoir, mdjihundre harumwa bavure. Ngapvo edawa hatru nasi na Mnyezi Mungu, apvo tsikandza nidjimlise, ze mada mbili zanihantsi pvanu. Uka owalimu wahe ntsi, djana wakantsi wafanya mkontsi. He nukta ya sharia yahe djumwa, walimu wahe ntsi watatanyiwa, wadjitatanya, wadjilaumu ze nafsi za roho zahao, hauka wakubali uka kweli pvapviri erreur. Kwatsudjuwa ndopvi yaipvitsa. Kwadjauzisa. Allahu aalam. Tsi tafsir. Tsambe pvapvi nadjuwa ne mbapvi ikao ngamfikiri pvanu harumwa live yahangu. Emada ya pvili ndeyi. Emajadiliano yaani mahadisi marahafu ya mtrangazadji mtukufu, yafanya ndaye na excellent ministre mzamani, son excellence Houmed Msaidié, conseil privé, tsidjibu, yaani tsionesa mbapvi zo na pvangu nifikiriu, uka she isiwa itukufu sha Ndzuwani, kwadjamba, kwadjoko kaya, maraisi wa Ndzuwani, la, wamba uongo kubaliu, na mimi bengwa tsiantsi taliki, ye président ulio hapvaha harumwa le jumba la mawakala excellence. Bengwa hende mvoti, hau hahantsiwa. Bengwa vice-président ulio hapvaha kaodwa na wahe parti CRC, ni amini uka ngwadjo ushindana ze voti izo. Bengwa mumhantsi ki parti, parti CRC kena uka, sha ngapvadjo uka yezi ya mwana Mndzuwani, Mkomori, sha ngamina uyakini uka kamna ushinda mcontrôler situation iyo, mana ngamdjihadayao, ngwaonao, ngwarambuwao. Yo ndo wakati rakaizizana, yo nde makalima nakandza niyatekeleze pvanu, pvo nlio unité de la République ya Singani, ntsosa na salamu wa ila lika, ma salam.